Histoire d'un chameau. Le chameau qui n'a plus de dents, ce soir, n'est pas content. Il est allé chez le dentiste, un homme noir et triste. Le dentiste lui a dit que ses soins n'étaient pas pour lui. « Tas de salauds !» qu'il dit le chameau. « Vous êtes venu parmi mes sables, avec des airs peu aimables. Des airs de désert, bien sûr, aussi sûrs que les pommes sûres. Vous avez mis une selle, vous m'avez chevauché surmonté d'une ombrelle. Il va te faire foutre si j'ai mal aux dents. Mais puisque tu n'as plus de dents, précisément, j'ai mal aux dents de ne plus avoir. Alors tu désires un râtelier? Je voudrais bien voir un chameau porter râtelier. Un râtelier mange au râtelier. Le chameau qui n'a plus de dents, on l'abandonne dans le désert. Alors il pisse lentement dans le sable qui se creuse en entonnoir, tandis que la caravane s'éloigne, à travers les dunes creusées en entonnoir, à travers les dunes, elles-mêmes creusées en entonnoir. Histoire d'une ours. Une ours fit son entrée dans la ville. Elle marchait pesamment, et des gouttes d'eau brillaient dans son pelage comme des diamants. Elle marcha méconnue. Elle marcha par les rues, dans son manteau poilu. La foule passait. Nul ne la regardait, et même on la bousculait. Enfin la nuit tomba à genoux, laissant ruisseler ses cheveux roux dans les ruisseaux pleins de boue. Dans la mer en mal de marée, sur les prairies, sur les forêts et sur les villes illuminées. L'ours disparut aspiré par les nombres, avec la foule, avec les ombres, confondues dans les décombres. Seuls quelques astronomes, embusqués sous des dômes, virent passer son fantôme. Qu'on te nomme grand ours, tandis que tu poursuis ta course vers la lumière et vers ses sources, que l'on te parle d'étoiles et que du fond de leur geôle, les prisonniers te voient passer devant le soupirail. Ours qu'importe, ours de plume, ours rugissant et bavant l'écume, plus étincelante qu'un marteau frappant l'enclume. Ours qu'importe la fable, et ta piste sur le sable, s'effilochant comme un vieux câble. J'entends des pas lourds dans la nuit, j'entends des chants, j'entends des cris. Les cris, les chants de mes amis. Leurs pas sont lourds, mais quand naîtra le jour, naîtra la liberté et l'amour. Qu'il naisse demain ou dans 100 ans, il sera fait de lumière et de sang, et renouvellera les 4 éléments. Plus lourde que l'ours dans la cité, par le monde je sens monter la grande invasion, la grande marée. Grand ours au ciel tu resplendis, tandis que j'écoute dans la nuit les cris, les chants de mes amis. Histoire d'un taureau. Taureau cornu, arqué, braqué sur la surface ensoleillée de l'arène où la lumière est si éblouissante que l'on distingue à peine de leurs ombres le taureau, les picadors et les banderilles là-haut. Taureau, on n'attend plus que ton bon plaisir pour animer ce désert, et ce désert animé que ton animation pour manifester l'homme. Mais il existe des taureaux de nuit, avec la lune sur leur front, des taureaux noirs, des taureaux blancs, qui galopent à fond de train dans le sommeil des enfants, et dont les mugissements ébranlent les villes, et qui meurent dans les étoiles, lentement,
en répandant leur sang dans l'immensité du temps. Histoire d'une abeille. Abeille bruissante des matins d'été. Abeille qui bourdonne dans la tasse. Abeille, où es-tu allée? Abeille bruissante et jamais lasse. J'ai construit ma ruche dans la cervelle d'un enfant, mettant va l'abeille à la cruche que la fleur fleurit dedans. Ce furent d'abord les yeux étonnés, et le miel, et la cire bien construite, le sourire et le mot chantonné, et la question jamais détruite. Tant qu'à force de bourdonner, dans la cervelle de l'enfant, il finit par s'en étonner et par inquiéter ses parents. Quand il fut approvisionné de miel et de cire bien mûre, alors je l'ai abandonné dans le baiser d'une piqûre. Et nul jamais ne fera sortir de sa mémoire mon bourdonnement à moi, l'abeille, et jamais il ne voudra croire aux mots pourris qu'on glisse dans l'oreille, qu'on glisse sournoisement dans l'oreille des enfants avec la complicité des parents. Terre, un jour après un jour, une vague après une vague. Où vas-tu? Où allez-vous? Terre meurtrie par tant d'hommes errants, terre enrichie par les cadavres de tant d'hommes. Mais la terre, c'est nous. Nous ne sommes pas sur elle, mais en elle depuis toujours. Suicidé, pendu, égorgé, empoisonné. Voici la foule des suicidés. Le chemin se hérisse, il a la chair de poule. Poignardé, noyé, précipité, brisé par les roues du train. Suicidé, vous n'avez pas gagné. Vous avez perdu, frère perdu, qui donnait le mauvais exemple. Rêve. Poser sa tête sur un oreiller, et sur cet oreiller dormir, et dormant rêver à des choses curieuses ou d'avenir. Rêvant croire à ce qu'on rêve, et rêvant garder la notion de la vie qui passe sans trêve, du soir à l'aube sans rémission. Ceci est presque normal, ceci est presque délicieux, mais je plains ceux qui dorment vite et mal. Et, mal éveillé, rêvant marchant. Ainsi j'ai marché autrefois. J'ai marché, agi en rêvant,
Prenons les rues pour les allées d'un bois. Une place pour les rêves. Mais les rêves à leur place. Alors la trompette. Alors la trompette retentira à toutes les portes de la ville. Des oiseaux s'envoleront au bruit des fanfares. Ils voleront longtemps au-dessus de la ville. Et quand ils se poseront, déjà nous reposerons. Heureux, joyeux, le cœur contenté, dormant dans la nuit qui précédera le premier lever de soleil du bonheur retrouvé. À 5 heures. À 5 heures du matin, dans une rue neuve, et vide, j'entends le bruit d'une voiture qui s'éloigne. Un avertisseur d'incendie à sa glace brisée, et les débris de verre resplendissent dans le ruisseau. Sur le pavé, il y a une flaque de sang, et un peu de fumée se dissout dans l'air. Ouais. Racontez-moi ce qui s'est passé. Éveillez-vous. Je veux savoir ce qui s'est passé. Racontez-moi les aventures des hommes. Aujourd'hui, je me suis promené. Aujourd'hui, je me suis promené avec mon camarade. Même s'il est mort, je me suis promené avec mon camarade. Ils étaient beaux, les arbres en fleurs, les marronniers qui neigeaient le jour de sa mort. Avec mon camarade, je me suis promené. Jadis, mes parents allaient seuls aux enterrements, et je me sentais petit enfant. Maintenant, je connais pas mal de morts. J'ai vu beaucoup de croque-morts, mais je n'approche pas de leur bord. C'est pourquoi, tout aujourd'hui, je me suis promené avec mon ami. Il m'a trouvé un peu vieilli, mais il m'a dit « Toi aussi, tu viendras où je suis, un dimanche ou un samedi. » Moi, je regardais les arbres en fleurs, la rivière passer sous le pont, et soudain j'ai vu que j'étais seul. Alors je suis rentré parmi les hommes. Couplet des portes Saint-Martin et Saint-Denis. Porte Saint-Martin, porte Saint-Denis, voir briller la lune à travers la voûte. Porte Saint-Martin, porte Saint-Denis, du nord vers le sud s'allonge la route. Porte Saint-Denis,
Porte Saint-Martin, au nord ou au sud suivre son chemin. Porte Saint-Denis, porte Saint-Martin, passer sous la voûte au petit matin. Porte Saint-Martin, porte Saint-Denis, boire un café noir avec des amis. Porte Saint-Martin, porte Saint-Denis, quand le ciel blanchit au petit matin. Porte Saint-Denis, porte Saint-Martin, dans l'aube noyée les anciens chagrins. Partir en chantant vers un but lointain, avec nos copains, avec nos amis. Porte Saint-Denis, porte Saint-Martin, par un beau soleil, par un beau matin. Couplet de la rue Saint-Martin. Je n'aime plus la rue Saint-Martin, depuis qu'André Platard l'a quitté. Je n'aime plus la rue Saint-Martin, je n'aime rien, pas même le vin. Je n'aime plus la rue Saint-Martin, depuis qu'André Platard l'a quitté. C'est mon ami, c'est mon copain. Nous partagions la chambre et le pain. Je n'aime plus la rue Saint-Martin. C'est mon ami, c'est mon copain. Il a disparu un matin. Ils l'ont emmené, on ne sait plus rien. On ne l'a plus revu dans la rue Saint-Martin. Pas la peine d'implorer les saints, Saint-Marie, Jacques, Gervais et Martin. Pas même Valérien qui se cache sur la colline. Le temps passe, on ne sait rien. André Platard a quitté la rue Saint-Martin. Couplet de la rue de Bagnolet. Le soleil de la rue de Bagnolet n'est pas un soleil comme les autres. Il se baigne dans le ruisseau, il se coiffe avec un seau, tout comme les autres. Mais quand il caresse mes épaules, c'est bien lui et pas un autre. Le soleil de la rue de Bagnolet, qui conduit son cabriolet ailleurs qu'aux portes des palais. Soleil, soleil ni beau ni laid, soleil tout drôle et tout content, soleil de la rue de Bagnolet, soleil d'hiver et de printemps, soleil de la rue de Bagnolet, pas comme les autres. Couplet du trottoir d'été. Couchons-nous sur le pavé, par le soleil chauffé, par le soleil lavé, dans la bonne odeur de poussière de la journée achevée, avant la nuit levée, avant la première lumière, et nous guetterons dans le ruisseau les reflets des nuages en assaut, le coup de sang de l'horizon et la première étoile au-dessus des maisons.
Couplet du vers de vin. Quand le train partira, n'agite pas la main, ni ton mouchoir, ni ton ombrelle. Remplis un verre de vin et lance vers le train dont chantent les ridelles la longue flamme du vin. La sanglante flamme du vin pareille à ta langue, et partageant avec elle le palais et la couche de tes lèvres et de ta bouche. Couplet du boucher. La belle, si tu veux, je ferai ton lit dans le décor sanglant de ma boutique. Mes couteaux seront les miroirs magiques où le jour se lève, éclate et pâlit. Je ferai ton lit creux et chaud dans le ventre ouvert d'une génisse. Et quand tu dormiras, pour qu'il te rajeunisse, je veillerai sur lui comme un bourreau sur l'échafaud. Fantôme, arrête-toi. Je suis ici. Les temps de nuit nous séparent qu'en vain tu fatigues ta vue. Tu te tais car l'espace se dissout la rue. Nous-mêmes nous dissout et nous saoule de bruit. C'est l'heure où, panaché de fumée et de suie, les toits comme une plage offre aux fantômes nus son ardoise où mirait le visage inconnu de son double vivant dans un miroir de pluie. Fantôme, laisse nourrir de ta sottise. Tu habites les bois, les châteaux, les églises, mais tu es le valet de tout homme vivant. Aussi n'as-tu jamais fait de mal à ces êtres, tant, s'ils ouvraient un soir la porte et les fenêtres, te dissoudraient la nuit dans le bruit et le vent. Au temps des donjons. As-tu déjà perdu le mot de passe? Le château se ferme et devient prison. La belle au créneau chante sa chanson et le prisonnier gémit dans l'inpassé. Retrouverais-tu le chemin, la plaine, la source et l'asile au cœur des forêts, le détour du fleuve où l'aube apparaît, l'étoile du soir et la lune pleine? Un serpent dardé vers l'homme s'élance, l'enlace, l'étreint entre ses anneaux. La belle soupire au bord des créneaux. Le soleil couchant brille sur les lances. L'âge sans retour vers l'homme jaillit, l'enlace, l'étreint entre ses années. Amour, ô saison, ô belle fanée, serpent levé à l'ombre des taillis. Saison. Le jour est à sa place et coule à fond de temps.
à moins que l'être monte à travers des espaces, superposés dans la mémoire et délestant la cervelle et le cœur de souvenirs tenaces. Été, puis sans été. Votre nom même passe. Être et avoir été, passe-temps et printemps. Il passe, il est passé comme une eau jamais lasse, sans cicatrice, sans témoin, sans étang. Saison, vous chérissez du moins le gré de blé, qui doit germer au jour de dégel et la clé, pour ouvrir au départ les portes chartiers. Les astres dans le ciel par vous sont rassemblés. L'an va bientôt finir et des pas accablés traînent sur les chemins ramenant aux frontières. Demain, âgé de 100 000 ans, j'aurai encore la force de t'attendre, au demain pressenti par l'espoir. Le temps, vieillard souffrant de multiples entorses, peut gémir. Le matin est neuf, neuf est le soir. Mais depuis trop de mois, nous vivons la veille. Nous vrillons, nous gardons la lumière, le feu. Nous parlons à voix basse et nous tendons l'oreille. À main bruit éteint et perdu comme au jeu. Or, du fond de la nuit, nous témoignons encore de la splendeur du jour et de tous ses présents. Si nous ne dormons pas assez pour guetter l'aurore, qui prouvera qu'enfin nous vivons au présent.